Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Unang alam joko Congress Legislature Party uba Ronnie Wheelingdo haka arkundai trek uleber arjar arpulai ulong baga Meghalaya Pradesh Congress Committee ka persajor ka jingsha mai kerteng MP jong Rahul Gandhi daga bakno baga BJP kala persang ban penkebum cubor ya ka sentur jong Rahul Gandhi kenang bagi pajba di India kin amtep ya ka jingsisha syapang Adani haka jayakran bigilat pathai khubor uba Ronnie ulabu jingkeliru daga baong hatu ngidang M hapo ri sensyar pajba lada ha parlimen omla asu ban keli jingkeli kalom kumde kani ka jeng kini ki kes kumala batai halor kani ka jengkren yalap election jumu ha ubna April khalai tarik arajar kat kendai apo kolar Karnataka the Donaway MLA joko BJP Purnesh Modi ai ke jung ujor apo Surat Gujarat au khandru tarik arajar kat kendai bna April au arajar arpua new tarik bna March une ujo UMD withdraw na ik complain kabala ujor apo kaying seri jong ke Gujarat high court jong Gujarat ke high court jong Gujarat tu kapan sange no ya kaneka ke jing ujor au bna February new tarik arajar arpulai Rahul Gandhi keli jingkeli ke jingya dai ni Adani hespa wachu hespa kensan bat ke jingya dai jogu badu Prime Minister Modi apo Lok Sabha khandru tarik 9 February arajar arpulai uni unong ujor wengno biang ya keto ka ba upha ban pensange ban beteng ya kini ke sapo Gujarat High Court arpunyo tarik 9 February arajar arpulai ka High Court ka beteng biang ya kini kes au benai March arpulai tarik arajar arpulai kini ka court ka ai kata ka rai ka ba akarai keba jupurtam bejurtam adu arsnem ya uba punca sejil tang hat po arpusau kanta ka Lok Sabha kala penduk yu kejilong pi ke bangi mut pan ong hangne akari India jumi lada pikran yalap election pikran parliament ya kino kebiajan bad Prime Minister Modi bad ke BJP kemud picap stop atau ngidang imne makari sensyar penta lada hapo parliament mlashu ban keli jingkeli atau kadang dei syu kini gari sensyar penta bad kane kalau ban set ya ke sentur jogu banumtep ke jingya dai Modi bad wadani namar Rahul Gandhi ubak keren namta kajet menriu jom para khoi kinong India menta arphau hajar kuru ukuli nangno kani kapisa kawan namar bau Adani menta ulanang sim bon kini ki business Ambuja Cement menta NDTV ki bon ki business ki port ki airport la ailut haut te menta keli nangno yo pisa kani ba shifting menta kalong ba katu kapisa kumbala lap da katu Hindenburg Research na po Amerika lalap ba kini ki bisa kiwan na kita ki Shell company lane omdei kita company ki ba shisha ki ba dodon shisha ri ki ba shutau tangkat bangyo ban penwan katu bisa ban invest lane ban penteri kami ki ba pula acquire mau ne pula sim mau jadi tangkat ka jingkeli namar ba lada kani ka bisa la sim daka nanti ke bomdei kabumut mata ki pisa jong pai ba kiba kila invest hapo LIC Life Insurance Corporation of India hapo SBI kamot kila pan keta ya kayo kapat jong ki pai ba dinam ta bangi na Congress Party ngi persajur ya kane kijing penduk panlong MP Rahul Gandhi namar ki wa pan set ya ka sentur jong manumla bangi ki pai ba kinong India nginum tip ya ka jik sisa sikang wadani
Di kalau ke bom pajuja apa ke research baiba apa ke democratic country ka kane ke ja tangah di kiri ki ba undan ke sencar kadat baiba. Kalau menja ke North Korea, kalau menja ke China ba kadon tangkau ke parti ke sencar. Na try ke jing tu jong ki kalau suki ban penuan chata. Telada pi kali jengkali ya ki kam bakla joki kemudian bu IP dan kini ki agency ke CBI Enforcement Directorate kini ki income tax ban pet ban penjenjar ya ki tu ki betul kini kini ngatrai ke ba nila ban om ba kini suki ba penduk no ya kasur like noit bangi pai ba nila kini tengi kum ke Congress Party ini yang scam bat nong yalam jongi Rahul Gandhi ban pet ba kata kesencar kadar pai ba ka jingbit jingbiang jong pai ba kamtam jong ki rulum kamtam jong ki ripai bangin pet bendon ya menta ki ong ba hana kane ke jingkren umodi kalau ba ukuran ben ya kita ki ripai no kita ki OBC mereka jingkali menta kalau atau Nirav Modi bad Lalit Modi kidai na kita ki OBC kimdai tangban pentame ni pai ba ki ong ba hana la keren ben ya kita ki jet menriu project kamdai nama Lalit Modi ban Nirav Modi ki mana kata ka jai pendiri project tementa ka ba syaptien kalau ba ki ong minum syaban bam ya lebih rong minum bam ya ki we minum syabam Henry pipet menta Lalit Modi Nirav Modi menta kim dan chopori India kila shimlon da ka pau lak crore na ki bank katu di pisapai da menta kila pen kidon sabar kan AIU ya Modi ban kerpat itu kiri sepo England national berkiri mano pano yaki nomor kila dai kita kinom tu rei tang bapsu keren hapo election pat menta pakem te basyapti menta kamut umi ada niru lasai nak la jurkan karam bum nasiu syu sopetno bat jong ada ke jong modi sepet banirap lu pet dia kalian jongi ke parti kongres ni yang scam ba ngin pet ba Rahul Gandhi unio ba longbiang UMP ban keli ya kene ke sarkar ya ke jembak la jongki ya ke jing yarap jongki ya ki brio aman menta naman nyatrai nyitip ha uong ba kandan ka transparency nanchia thu ya ke electoral bond pimla ban le RTI menta ni ko bantin mano ba ai pisa electoral bond bat ke electoral bond ke ban yarap ki parti penilai election ke bobon ke bayo de ki BJP mano ba ai BJP balai pimdan transparency itu balai pimdan kata mupai ba man la man keli kini bar khoi pai ba li bantep makane ke sarkar ka keren ka kumai ka kampat ka kam ka ktien bagi keren bat ka kam ya lihat kene ke jungwan jongi mata kesini ni tadi bangin persya bat penram jor ya ke ai ke ba ke sarkar BJP kalen hamtam ya ke jing ya ke conviction ma ke jing rai penram ya Rahul Gandhi ulida ujongi bat kum juro haga bele bat ka disqualification jing sya penduk no ka jong uban long MP ang teh po long sabah ipi ila dang ye kren ye ka jing sisa ngikum kinong yalam ki badan hapo kari India ka jong ka pen i ngi ba kani ke jing le jong sarkar BJP kemon mlong syu ban kren ye ka jing sisa mlong syu ban kren ye ka jing sisa pi ke ai kemang mo banong kendiat na kwa ban kren kan ini kejingle jong ke BJP kalau ada sisa kejingle don pang mga mentaku memele lada don gano ke mga habat kan persya ya ke failure jong ke government kemudian ngamla asyuk ban pau ya kata hai ke demokrasi ke peniba ke demokrasi hari India jongi ke kolaps dan nak kata kada hukum kinong yalam balengi yang ban persya ikeni namari UI bahasa kalau wei jong kari India ke jong Rahul Gandhi Ukraine yang jisha Ukraine yang ya ka anjong kinomra Ukraine nak mentaki bedok Ukraine nak mentaki jingnya but Ukraine yang ni pisah ya kan ka arpo kurun ke pisah arpo wajar kurun ke pisah ikan ni ka pen isai ba ka BJP government kampwa ban kli igi kambam sab ke corruption jong ka sarkar BJP i hadu ba kim island ya Rahul Gandhi ba Ukraine hapo ka Lok Sabha iklam ayat yo pun kena Lok Sabha ngi iya ke jingkran ke jong presiden jongi jong ke AICC jongi
Khargeji, but kaju ko por Rahul Gandhi, ya kajing keren kajong kila expunge. But kawai bentap de kaba nakaliang kajong Rahul Gandhi Ukraine. Kelam ailat di uban keren hadu license 3 times. It's allowed to speak in parliament. Hadu license di kelam ailat di uban keren po parliament. Di kini ki nakaliang jongi state Congress, Meghalaya Congress Committee ke jongi i persyak ini ki nama ngiyo i ba ka don ke jingma wada ka state ke jongi bat kiwe ke state i berna po kari India ke jongi kata gade bung su benrap kenyan haga bade kami nama ba kum nong yalam ngayo i bala damangi ki nong yalam ngim kran ya ke jing sisa ya ke ka ba kata Caroline government kale ya nong ngim kran dalam ailat yang kran kata kalau ngadon kerja bangkan bat sagawai tak kuat berong ni kadau ba bagai BJP kale kumne kalong ba kiyo i halor kani ka Bharat Joro Yatra namar ba kadon ka response ba Rahul Gandhi ulek lang state apo kari India de halor kani ka BJP kala shifting bat sagawai nga kuat monong ipi ba kuat ban kemau bagi Indira Gandhi kala shat disqualify bat hadin kata yele election kalong prime minister bat kaniru kanja nakabenda Rahul Gandhi meleleh in fight aduk kebukut kumbau Rahul Gandhi om nakaliang jongi rum yang aduk kebukut bangi kerman bangin long kinong job aku lagi segi tak kata